Koj txiv hu li cas? Vaj Aiv no. Ces koj niam ne? Lauj Aiv. Koj hais ib zaj paj huam rau peb mloog sob me ntxhais. Hais seb. Cov lus no yog lus quab ntuas, hais mus tsuas yog cov yawg laus saib tsis taus peb cov ntxhais me. Xav tias ntshe muab nyiaj los nplawm, peb yuav khawm tiab tiab yuav hle. Txhob vam ntshe yuav zoo li xav, tsam koj dav dav ob peb yav. Koj ho nkag mus tsis txog tsev, nej txawm dev los muaj plhus, yuav xyaum mus ua neej liam txwv. Quaj ua wv rau ub rau no, tsis xav nrog luag ua neej zoo. Pes tsawg xyoo yeej zoo li qub, twg muaj tub muaj ntxhais loj tag, txhob dag dag koj tus kheej lawm mog. Zoo kawg li na. Ua tsaug na.